itu to panrita mega istilahnya, bembe genna taung. Biasa genna taung, 2 taung ini sih, de, biasanya bembe genna taung, yokko mega tamu maraja mulli. Ina biasa bembe genna, nanre tauwe. Makkoni tu. Istilah mana itu? Makanya pemadi, ayah sampai madi, tania haram, tania to sunnah. Apa iyako makkedako haram, madosako. Iyako makkedako makruh, berarti meninggalkan sunnah. Iyasengnge pemali engka jana ko mujamai. Kega sepemali, masserring wenni okko bola. Natolak dalle tu 40 esso. Tabbuka jendela gangka mangaribi, itu menolak rezeki 40 hari. Sandar di daun pintu, magampang nakenna lasa, tatolak dalle. Itu di kitabnya Imam Sanusi itu ada. Kan itu. Mattengngangi pake wajujue yallulukeng, itu menolak rezeki 40 hari. Wajujue ilulu, makkedaki misa sakko baja yallulukeng. Itu tidak boleh. Gimana na tu kunrui dalle, Pak? Makan di tempat tidur sambil berbaring, memanggil orang tua dengan namanya. Makan dalam keadaan junub, tidak ada wudu. Matengngaki moto, lacukki isi dengan benda keras. Biasa dipakai ada makkeda jarung atau peniti, pakai malagaan. Itu ndak boleh. Memakan sisa makanan yang terselip di gigi. Kan kalau setengah gol di sini cuki apa? Itu ndak boleh. Hoes, I don't fuck with them. Hoes, I don't fuck with them. Hoes. Jadi memang ibadah kan begitu. Jadi saya ya, ibu-ibu ini luar biasa ibadahnya. Tapananungan, pananungan. Zikir harus sempajang sunat duha minimal empat rakaat. Selain itu sempajang ini kapabbura maneng moje itu. Engka pabbura watakkale, engka pabbura wettu, engka pabbura lekka. Engka to makkeda, "Ih, mangilu-ngilu ya tu, Ustaz. Maderri lekka mangilu." Pabburana engka mo sempajang sunat subuh. Tapi pabukkuna Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Dinakenna pada lekka. Pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Iya to? Jadi kita ada itu Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Dinakenna pada lekka sebab itu obat memang. Tapi sempajang sunat subuh. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosi atu ga tau maja sipa lettu akkasolangenna ku idi. Makanya itu bab politik itu makanya napake. Supaya tipu-tipu daya muslihat musuh itu tidak akan kesampaian. Jadi engka tau lamorangi nyawa namelo kasolangi, iya ku iya tu tala pangumpu de na jadi. Iya to tu barakkana, iya Alam Nasrah sibawa Li ila fi Quraisy. Engka to tu makkeda tau panrita, engka tu doanna la kalamo. Tapi aja tapake. Engka paciddi, kega, Qul ya ayyuhal kafirun sibawa Qul huwallahu. Makkeda Nabitta pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Ko Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Kega na tapake? Pabbura wettu ega. Makkeda, makanja maneng Ustaz, ala maneng ni. Alam Nasrah rakaat pertama nappa Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Alam Tara Kaifa nappa Li ila fi Quraisy nappa Qul huwallahu akkatellu. Muala maneng ni. Iyana tiaseng wirid salat sunat subuh. Kan makkoniro, Pak. Kamaneng motu menang. Ulama kita dari dulu mengajarkan. Termasuk itu sempajang sunat duha. Kapa sedekahnya itu bukan Nabi. Kemudian dia nak kata mana dimakan, dia marah kau, uttuna dena duha na usuro pajokkai. Nasaba kan memang kade Nabitta, 360-na letonna watakkalewe, passidekkanya itu dua rakaat sempajang sunat duha. Iya ko patanrakangngi, de mukasiasi mumate, iya ko enneng rakanna, engka pintu suruga namanya babu duha, ko kuri palalo. Iya ko dua rakanna pammase. Makanya itu duha de napada. Iya ko dua rakangngi tajama, pabbura. Iya ko eppai, iya sogireng, de to kasiasi na to mate. Iya ko ennengngi pintu suruga. Iya ko dua, ipammase tapi dolo mamana pole yawa. Melo tu to maddareke nasa, madduha muka susu boli makko muka, ina dua rakangngi mujama. Iya ko engka tau pakkodona 2 metere, nakaluku 3 metere, lapi ga. De. Kan makkiro. Dan agama apa begitu, makanya harus ditahu yang peseko-seko. Apa itu? Makanya lakukan. Itu apalagi tu duha wedding pasar-sara. Jamai jolo apa awal-awal, tengah-tengah simatu jamai dua. Di luar digaga. Jadi ko sampai japparang de' nacocok, makkeda dua na jolo lora matu atu ko sibatta de' nacocok. Iya ko sunna mako tu berarti. Bahkan kalau sampai sunna apa, patang rakangi maulina loro. Dua rakaki diberi salam. Makkeda Nabi itu dalam kitab Imam Ghazali. Nigi-nigi tau massempajang sunna loro, monrinna loro patang rakang. Dua rakaat satu salam. Malampe bacana, metta rokokna siba sujudna, maka 70.000 malaika maccuri monrinna mancaji makmum. Tiga semalampe bacana, minimal 80 ayat. Makkeda, "Wah, de' apa na, de' apa la malampe." Inna atena upakko di ngaka siratu. Qul huwallahu ahad 50 maegani. Iya ko rokoki baca subhana rabbiyal azim. Ko tambai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, paggennai 20 siki atau 40 siki, metta niat. Iya ko nulle jamai tetu napettai rokokna metta sujudna, malampe surana, makkeda Nabitta, 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna. Dan itulah malaikat yang mendoakan dia siang malam. Tapi metta memang pa ku ijamai melo sitengah jam. Pas sempajang loro e 3, 7 menne. Jadi lebih mette ne sempajang loro e. Kega tau makanya jamai ro. Iya nengka tau pade to nagana jama ko rewe lao bolana suruni jama. Ko pensiun ni. Manre gaji gratis. Kan pensiunan itu kan pendapatan semakin menurun. Jadi kan de' na to majjama tapi engka mopa tunjangan, ucapan terima kasih dari pemerintah. Silakan manfaatkan itu. Ada pappedale'na yang menghargai jasa-jasanya. Oke. Ayo tu kita dari imagine nasiku, imagine nasiku, ya aja musuh. Apa iya ko mengkerno maneng ni dalle itu mate. Apa itu, Pak? Jadi aja tambah susah, kongkana aja, jangan ndak usah permasalahkan. Iya tu kongka gaga nalengi Puang Allah Ta'ala syukuri. Kama kau itu? Akaya ro Nabi tadi maki, eh Puang, kan ilawi, eh Puang. Aja nasugila ada umatku, minta ladde untuk mau paressa. Bahasa halusna, bahasa biasana. Aja tona malampe ladde sungana, malampe ladde umuruna. Madosa matu, minta ladde madosa. Pa iya ko 60 na taung umuru, iya ko boto, paling matanre 30 taung boto na paja, pa de' nanulle lari ku iya sedda iya tu. Iya ko mana Nabi Musa kaga ke 1000, 2000 taung umuruna, 1100 na taung, berarti iya ko boto minimal 1000 tahun dia berjudi. Maka kada dosana. Metta tu iparessa. Yo punana Nabi termakana 60 na 70 taung, aja na malampe ladde supaya de' metta iparessa. Pancaji tu paccappureng supaya de' metta ladde calla ko kuburu na naibangkitkan tau. Iya ko mana Nabi Isa, Pak, madosa, icalla lettu iya, esso de' pernah paja, lettu kama lino, 1000 ni taung. Iya ke Nabi tai monri di umakku mutaro. Iya nappa makkeda aja mupabelai ko, uleppiko. Iya ko tergelincir di parewakeng. Iya. Ya, iya natu ko makkeda ko nalengi dalle ko malata dalle tassempajang, tajengi abala. Nasaba makkeda ko, oh, de' narewa ko lengi dalle, napaturung abala. Mapeddi manutunna nakkeda Allah, Puang, maingani. Kan makkiro. Iyanatu maknana la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ku musukkuruki pappedalle utambaiya. Bettuangenna iya pole ko dalle untuk massempajang mudu pakenna ko bala apa mainga mokona. Tapi iya ko de massempajang ko nareppai ko dalle mutajeng nulle ko musibah. Apa iya ko murewa ko iya ko makkiro. Apa cie ko malata ko mabela. Makanya engka makkunrai wettunna tuli sibawa lakkainna monro ri manonton sinetron cakko, ha, ha, ha. Sisenna maccanri lakkainna nappa moto, subhanallah, subhanallah. Nari deceng, apa de nasempajang tahajud, kene de nacanri lakkainna. Jadi caranya Allah memanggil kita ketika Dia mendatangkan nikmat kau lalai, berarti engkau menunggu sebenarnya bala. Karena dengan jalan itu dia akan datang. Makkuami tu agama, iya tu nakkeda gurutta, iya ko engka sukkuruki, dia tu natambai muko tu. Aja tuli maddareki sianu, iya sianu, baca na tuli maddareki ko. Makko itu, Pak. Kemudian yang terakhir, ya, disuruh ke Pak, nabahas cedde karobae. Iya karobae, Pak, jama-jamangnge. Tongengngi sunna, tapi wae matana-tana. Apa madaki ko nadapi wettunna karoba cappui doi. Ngeri nada tu. Apalagi di Ogi engka seddi yaseng uleng cipi. Sulkaidah, iseng-iseng uleng cipi. Uleng macipi. Magi na macipi, purai napake dina maddamala, depa nasampa massappa dalle, namelo simaeng jokka pammekkae. Tapahanni? Jadi, iya nengka tau mappabbotting okko la Sulkaidah cedde'mi passolona. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda musessai tauwe. Melo kasi undang, matana tillau, ko de nalao, laui cedde'mi nabawa. Jadi tuli sigaru-garu nyawana, aja mappabbotting uleng cipi. Paliwengi siseng, nasaba makkiro, purai pake di maddamalana, depa nato sempa massappa, namelo si majokka pammekkae. Iyanatu nakkeda uleng cipi, bettuangenna macipi pakkalinongnge okko tu. Dena wedding yola mappabbotting, iya lalo Nabitta ka botting di bulan Zulkaidah itu. Menikah. Dena wedding, iyamitu nanawa-nawai. Makkeda makkuiro sitongenna makkeda, "We, magi tu keluarga?" Makkeda, "Aga na je to melo na degaga." De to lo majai. Nah, untuk menghindari itu, paluppa sisengngi. Aja molekko. Makkuami tu. Ko ini makkeda uleng cipi, macam apa lagi yang macipi? Di, makanya tu tepatnya, ini kan istilahnya, bembe genna taung. Biasa genna taung, 2 taung ini sih, de, biasanya bembe genna taung, ya, ko mega tamu maraja molli. Ini biasa bembe genna, nanre tauwe. Makkuami tu. Istilah mana itu? Makanya pemadi, ayasa pemadi, tania haram, tania to sunnah. Apa eko makkeda ko haram, madosa ko, eko makkeda ko makruh, berarti meninggalkan sunnah. Yasengnge pemali engka jana ko mujamai. Kega sepemali, masserring wenni okko bola. Natolak dalle tu 40 esso. Tabbuka jendela gangka mangaribi, itu menolak rezeki 40 hari. Sandar di daun pintu, magampang nakenna lasa, tatolak dalle. Itu di kitabnya Imam Sanuji itu ada. Kan itu. Mattengngangi pake wajujue yallulukeng, itu menolak rezeki 40 hari. Wajujue ilulu, makkedaki muisa sakko baja yallulukeng. Itu tidak boleh. Gimana na tu kunrui dalle, Pak? Makan di tempat tidur sambil berbaring, memanggil orang tua dengan namanya. Makan dalam keadaan junub, tidak ada wudu. Matengngaki moto, laicuki isi dengan benda keras. Biasa dipakai ada makkeda jarung atau peniti, pakai malagaan. Itu ndak boleh. Memakan sisa makanan yang terselip di gigi. Kan biasa mago di sini cuki napa? Itu ndak boleh. Ini, engka mana tu, Pak? Iyanaro naseng pemali, apa makkeda magi? Iya ko mujamai katujana. De mu madosa tapi nakunrui dalle. Iyana riaseng pemali. Engka pemali bid'ah, lakunru paham. Ini penting. Kemudian, iya nak karoba ya, iya karoba kita. Tania kami metu. Tiga setau mampu makkaroba, biasanya tau mampu makkaroba, itu narekko genna idina napake. Nangka mopa wedding napalanca. Atau itu tau naseng iji tu mampu Pak Ustaz, tapi tattellu buku pelo na siesso. Begitu. Kenapa nya tu karoba de itu napi tu tau Pak tama si desa pitu ni aseng. De napi tu tau pitu aseng. Apa iya ko aseng tatamba rasekku, makkeda iya karobae uniakan untuk aleku, baineku sibawa anakku. Iya ko ciddi baineku arua anakku tambah iya berarti 10. Iya ko iya mana ro te berarti 70 tau wedding tassiddi saping, tapi dena 70 aseng, pitu mi aseng. Jadi iya ko alakkai makkaroba itu untuk diri istri dan anak. Kan Nabitta makkeda, iya bembe makkaroba untuk aleku, istriku dan anak-anakku. Iga-iga takkeda pitu mi tau tama, de, pitu miaseng, iniakengngi untuk keluarga. Kecuali anak yang sudah mandiri mesti mengkorbankan dirinya. Iyani ko nasar de nacocok, mesti idi de naccu anakta sibawa baineta. Patinja, ya bagian mana to pada gini. Paham ya? Makkitu, engka to na tu pada bali mata sati, maka de nengka tau mappasipulu karoma, mappasipulu di uleng-uleng mendaftar. Makkeda 100 sebbu siuleng atau 200 sebbu siuleng, makkeda mata sapi itu nasar. Tinja iya tu. De nawedding monre daging karobana, mesti mau bagaimana? Yang patungan itu, engka to tau patungan pakkantoro atas nama 100 tau cili saping. Tania karoba sanna iya tu, iya biasa sigaru-garu. Iya ko meloki pitu na tau tapatama asenna. Iya ko bembe satu nama, sapi tujuh nama. Tapahang itu? Iya ko de tamampu makkeda iya aku, engka to tu naseng, ai beneku napatama rogiki. Nasaba de napaccioki ko lolo ujang-ujang, ko bainei. Idi nattama, nappa taniakeng untuk alena. Kan Nabitta makkoro, dua tu bembe nagere Nabitta ko makkarobai, satu dia kurbankan untuk diri, istri dan anak-anaknya, satu dia kurbankan untuk umatnya tidak mampu berkurban. Makkiro, itu kanjana karobae, Pak. Jadi usahakangngi takkuliangengngi ero makkaroba, tapi aja to sitakkarobai di malam manengngi dagingna. Engka tau mate yakkaroba wedding, iya ko engka wasiatna, patamai asenna. Iya ko degaga wasiatna, asenna tau tuo mupatama, suro bani niakengngi appalanna lokko to mategi, selesai persoalan. Makkiro, makkeda wedding sigaru karoba tau mate tau tuo, wedding, ku imang tu mapeddi ulu, ku niaki ko, nakkeda de nawedding. Sedding wedding sigaru tau tuo sibawa tau mate, magai. Ku imang marejjing apa akkaduai mappangolo, makkeda siddi karoba untuk tau mate, iya sesana, imang aja pasigarui. Makkiro padahal wedding sigaru, mega tu mitau ka naseng iya tau mate koro, masa iya de tau mate makkeda tawaku iya iya. Jadi masalah. Ini, makanya itu yang penting. Tapi niat, yang penting engka niat, insya Allah. Ini Puang Allah Ta'ala. Yo, itu tuli maddari kita. Nah, itu kurban itu kan bagi tiga, sepertiga untuk berkurban, sepertiga untuk yang hadiah, sepertiga untuk sedekah. Jadi itu kan kawan Pak Gere, maka kawan Pak Gere itu diharamkan. Ndak boleh, jadi makkeda tawana ulunna, deka. Iya ni, de tu nawedding iyale daging mamata paggere dengan kedudukannya sebagai pemotong. Itu haram hukumnya. Maka de ko pale passidekkangi atau hadiah. Makanya makkedaki, purani maggere tu, makkeda pole kada aleni hadiah ku ima. Aleni passidekka. De nori ka, namo apa appanna melo tadi jaji to. Iya ni ko makkedaki, tawana paggere berarti itu upah. Kurban yang disembelih tidak boleh pakai upah. Tapahami to? Hati-hati ki di imam. Termasuk ko to maggere karoba itu harus tenang. Suro ite maddeppe nappa millau doang sebelum mitti darana itu daging karobana lettu nyappalanna. Di situ pintu langit terbuka menunggu. Makanya suro ki millau doang. Iya ko napaddeppe ni pisona imangnge, nappa natutu matanna cinampa natajenni nappase'na, na iyaro mallo bisue makkua, iya ko tamai nappa nagere, na de to nasempa massu napettu goro-gorona de nabbau daginna. Iya ko massu nappa nagere, mabbau daginna. Itu je kuncinya. Makanya di imangnge alliki piso paggere, aja na bangkung, padai balu mako pak, bangkung, makanya di bangkung paggere, tania bangkung paggere, Pak, perak oto nakiwa bangkung. Tania bangkung, misalnya itu perak mi. Kikiri mestinya beli yang memang parang, karena akan 1 dolar. Dolar ka 110 itu Jerman. Bangkung memang to jaji. Laipatarangi mani nakia ki buar wanua. Tapi iya ko maggere ki ciceng minggatta mako. Itu lebih tajam daripada silet. Itu ketoya itu Tramontina. Kemudian ada juga Damaskus, baja Damaskus. Ada juga yang seperti yang saya pakai itu etnik Jerman. Lautaro Montini itu Brasil. De' mi nulle kasi kopui mamme melli, apa engka 3 juta ellinna, engka 1 juta sitengnga. Iya ko ampallona mi pole napake maggere me nalliang 3 taung de' nawekenna. Makanya carana idi masigi e melli bangkung atas nama inventaris masjid, tapi imangnge parakai. Iya ko tasselle imang ta tapalette bangkung. Itu lebih mudah. Daripada kasi tuli ero bangkung na tiga gigi isinna. Iya kira pa cica memang tommi. Iya naratu limai makkoni lokko cappa'na nappa lai getta makko ya selesai, langsung napi bukunna. Serre ni waktu itu. Kalau itu yang dipakai. Pendek, makkomi lampena. Tapi beto ko tissu sisa mi le jori, makko napa panasanya tu de' niasa pada honing istilahnya. Mallibumi. Lai pakkomi bang katellu nappa ibali katellu itu sampai 3 tahun dipakai de' makkunru. 40 sapi tagere de' pata tase. Itu boleh. Dan itu baja istilahnya zero karbon. Memang de' napamoli darah karena memang bangku memang to jadi. Yo, ku idi bessi pera, ya kiwa bangku. Isappo niasa, de' nulle makanja. Itu memang ada. Makanya mahal. Itu napake ara'e maggere unta. Itu. Lalu mutiawan napake. Itu. Satu kali. Karena memang tajam. Aja na masessa kasi olokolo lani matana. Memang kalau biasa lalu karuntu imang dua bangku napake. Nanti rumah kena nak dempor gimana sih? Mengapa? Itu jadi masalah. Karena itu bisa menyiksa binatang. Apa itu komataranya, bebe pak dia narasi. Madari itu toko sapi nappa gope mako komataranya. Nasaba naseng dini gere. Maka jadi ko to nangka matara tappa serrebani lalo de' bisa ni beta itu matu nama pasti oh madari je pale. Itu kalau matara. Makko mati itu ko piso de' rasa itu sehingga dia tidak merasa sakit. Itu tanya apa? Makanya penting juga hati-hati. Apalagi ko piolo nasa tinggi kene. Nasa tok. De' nulle marunra sapingnge tanre. Namo maga jagona te manasu de' tuli pada ni bisa ya. Itu sehingga dilarang. Penutup. Engka tu onrong diterima paddoangeng, malam 1 Rajab, malam nisfu Syaban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah. Tabuka pintunna langi ko tu, Pak, pada malam itu. Iya ko millau-lau itu te tembus sekolahnya. Iya ko iya tu napake te millau-lau setiap waktu dia berdoa, dia natinro lettu ele nasa gurutta, Kiai Muhammad Zaini Abdul Ghani, mancaji wali iya tu te. Apa ijempu jasa'na ko kiburu. Takdir tu ko tu wujudna ko kiburu. Makanya tu gurutta Kiai Abdul Rahman Ambo Dalle itu hilang jasadnya di kubur. Pak, iya pasuru itu gurutta Kiai Fathuddin Sukara. Dan saya pernah tanyakan, aga naseng, iya tu gurutta nak wali. Takdir memang to naseng. Apa iya pasuru, pawalunna usapuru itu digaga isa'na lettu yawa. Itu langsung dijemput. Magai engka metto tau paddena melo natangka tana watakkalena. Massakka tane dena melo surat. Iya ko Suratul Mulk nabaca te de' naburu watakkalena, tapi de' dijemput biasa. Iya ko sikkirina pasa napake tapi de' nakaburu. Itu sih teman. Kawan, tapi aja ini berarti mana. Saya kira cukup sekian, mohon maaf yang wabarakatuh. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin.